Avec 18 millions de pommes croquées dans ses restaurants, cette stratégie a trouvé son public. Elle permet à la firme et à son fournisseur exclusif Florette de voir le fruit comme un produit d'avenir. Cette année, on va encore investir pour continuer à développer les fruits de saison qui viennent en complément de la pomme. La poire actuellement qui est lancée aujourd'hui en restaurant, demain l'ananas, et puis après-demain, je vous laisserai découvrir le nouveau fruit. Tout tendu. Par la suite. Mais bon, je pense que c'est aussi le but de l'application, certes de noter, mais à la fois de pouvoir reconsommer après les produits proposés. C'est mieux que la Warngeräusche von sich gegeben, also so ein Klappen der Käfer und so.
sie sich bemüht hat und das hat